بسم الله الرحمن الرحيم. علمنا شيخنا ونوابه حبيب محمد حبيب عثمان بن عبد الله بن يحيى، وصلى وسلم على حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين، آمين. ثم قال. Di antara sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Allah bersifat dengan sam'un, sama, artinya mendengar. Maka mustahil tuli, dalilnya firman Allah Ta'ala, "Wallahu sami'un alim." Artinya, bermula Allah Ta'ala yang amat mendengar dan amat mengetahui. Jadi, dalil atau bukti Tuhan mendengar sudah jelas. Kita duduk bahadir datang ke sini karena kada datang kita ke tempat ini kecuali di hati itu sudah ada kepingin. Kada datang, kada bakumpul kita di sini kecuali di hati kita tuh sudah ada handak. Nah, begitu hati kita handak, iih ja Tuhan. Jadi Allah manulusakan kita datang ke sini, mambuktiakan sidin mandangari geretek hati kita, mandangar permintaan hati kita, mandangari kahandak hati kita. Karena nang kita pinta ni, permintaan tu ada dua. Ada dengan cara lisanul hal. Nah, lisanul hal tu ya hati handak. Itu lisanul hal. Kalau lisanul maqal lewat muntung, ya Allah, ya Allah, ya Allah, itu di muntung lisanul maqal. Kalonya di hati ngarannya lisanul hal. Itu. Lisanul hal. Asa kahumapan maambil kipas, nah tu lisanul hal ngarannya. Ya kah? Seakan-akan minta tulung lawan Tuhan, tang ada tangan maambil kipas, nah jar mangipas. Ditulung Tuhan, itu lisanul hal ngarannya. Jadi berapa nang kita kahandaki di dalam hati kita, berapa nang ditulusakan oleh Allah untuk kita. Jadi kita bakahandak mambuktiakan kamiskinan kita. Kita bakahandak, handak ini, handak ini, handak ini, banyak nang kita kahandaki, itu menyatakan, mambuktiakan kita tu miskin. Perlu terus lawan Allah, bahajat terus lawan Allah. Di dalam Allah mangabulakan, manulusakan, di situ nampak kasugihan Allah. Ya kah? Di dalam kita bakahandak, nyata iftiqarnya, pakirnya kita. Makanya ujar Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah." Wahai manusia barataan, nyawa pakir. Wallahu ghaniyun hamid. Unda aja nang kaya, unda aja nang sugih. Nah, jadi di dalam hati kita bakahandak macam-macam nang kita kahandaki mambuktiakan kamiskinan kita. Di dalam Allah manulusakan kahandak kita, nampaklah di situ kasugihannya. Jelas kah? Nah, nitu nang dilatih di hati kita, nitu nang dilatih di utak kita, supaya bujur-bujur tamkin kuat inya. Dan itulah nang mahasilakan tatmainnul qulub, hati akan tenang, hati akan tentram. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa kenal kepada dirinya, maka kenal kepada Tuhannya. Dirinya miskin, berarti Tuhannya nang sugih. Selesai dah pembicaraan. Dan Allah mendengar, kalonya kita mendengar tikas bunyi lawan suara, Ya kah? Kalau pendengaran Allah, benda, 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 benda kedengaran Allah. Benda kedengaran Allah. Kalau kita mendengar tikas bunyi dan suara. Tapi kalau Allah, benda kedengarannya. Nah, itu. Nah, menunjukkan kehebatan samanya, kehebatan pendengarannya. Ya, nang wali-wali itulah didangarakan Tuhan jua. Benda-benda tu didangarakan Tuhan jua wali-wali tu. Seperti Habib Salim bin Jindan. Habib Salim bin Jindan. Jadi sidin ini di Jakarta, ya nang cucu sidin Habib Jindan, Habib Jindan tu kan cucu sidin tu. Jadi Habib Salim bin Jindan ini waktu itu diitirad oleh ulama-ulama zahir. Diitirad, apa itiradnya? Protesnya, wali lah jar. Di dalam rumah ada papatungan. Kan papatungan ai ngarannya nang bonekaan. Ha? Macam-macam bentuk nang boneka-boneka tuh. Oleh sebab itu, kita nang urang awam nang ini, boneka-boneka nang ada di rumah jangan dihormati, jangan dipajang. Jangan dipajang. Kadang-kadang diulahakan kacanya, nah, ya kalo, lemarinya dipajang. Jangan, itu namanya dihormati. Mun handak kajal di mana? Dalam selawar. Dalam lemari kajal di mana kah? Supaya jangan ada kata-kata menghormati itu. Amun wali lah am kada apa-apa. Amun wali nya sidin didangarakan. Lalu ada ulama zahir, wali napa nang ini jar basimpanan, ada papatungan, ada bonekaan, ada macam-macam nih tuh. Kan banyak lagi, apalagi munnya kita bisi anak bebinian ya kalo. Ha, ada patung Upin-Upin. Ya kalo bonekanya tah, ada macam-macam lah. Gitu tah. Jadi ujar sidin, coba dangarakan bujur-bujur jar sidin. Coba dangarakan bujur-bujur. Imbah dibuka sidin, setelan di hatinya, nya hati ini kan ada bisi telinga jua. Imbah dibuka sidin, tak mendangar sakalinya. Heeh. Nang bubuhan itik-itikan tadi, napa bonekaan mendangar, semuanya betahlil, semuanya betasbih. Amun Abah Guru Sekumpul, pendengaran sidin basalawat ja sidin. Barataan masa inya toriknya salawat sidin. Jalannya jalan wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jadi nang didangar nitu. Nah, jadi jar sidin haram lah aku menyimpan. Amun nang urangnya berzikir barataan. Karena Al-Quran mengatakan, "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih, walakin la tafqahuna tasbihahum." Semua alam ini, baik benda nang zahirnya hidup ataupun nang benda diam, benda mati, semuanya mengucap tasbih. Mengucap tasbih, barataan mengucap tasbih. Sampai bulu-bulu badan kita, yo, batasbihnya. Sesengot batasbih, janggut batasbih, bulu katiak batasbih. Lalu ada pertanyaan, maka batasbih kenapa dicabut? Anaknya handak pulang. Begantian. Nah, itu. Jadi semuanya, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih, walakin la tafqahuna tasbihahum. Sayang, sayang ya Tuhan, nyawa kada paham dengan tasbih mereka. Nah, jar Abah Guru, aku mulai Cempaka ke Sekumpul pakai mobil, kudangar jar sidin, seterannya baca salawat, klapsonnya baca salawat, semua nang ada di mobil baca salawat barataan. Tuh jar Abah Guru, pernah sidin bapander nang sama itu. Kalaunya Guru Bangil di antara Muallim Guru bakisah, Guru Bangil tuh mendengar alam semesta ini apanya aja, gemuruhnya bacanya apa? Hu Allah, hu Allah, hu Allah. Itu bacaan alam semesta. Itu guru bangil didangarakan itu. Ya kah? Ya ja abah guru, waktu aku umpat bagawi lawan abah, abah ni mambawa bagawi, bagawi napa? Manggusuk intan. Nah, apa alatnya tuh nang panggusukan? Lalu bunyinya dok, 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 itu nah. Ya bunyinya. Jadi ujar abah sidin, "Nang, nang, nang, pandangar ikam napa nitu, nang?" Pandangar ulun ya hai, dok, dok, dok. Kada, ujar abah sidin, "Allah, Allah, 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 Allah." Itu pandangarku, kada nang dok, dok, dok pang jar. Nah, nya masing-masing perhatiannya, fokusnya ke mana? Bilanya fokusnya ke situ, nah iya. Berzikir. Nah, perhatiannya ke mana? Nah, ada kita nyata-nyata mendengar Allah, layau jua pikiran kita. Mau urang azan, ya Allah, layau jua pikiran kita, hayal. Papanderan napakah kita rajin urang azan tah? Padahal nah urang baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Allah, layau jua, kada masuk jua ka talinga hati kita. Urang pulang menyebut nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada napa namanya, kada model kada connect jua tah hati kita. Kadada nang muntung kita membaca salawat, mendangar nama Rasulullah, nang ujar Nabi, itu manusia yang paling celaka, itu adalah manusia yang paling bakhil, dan itu manusia di hari kiamat tidak akan melihat aku, ujar Rasulullah. Amun kada melihat Nabi, napa ada lagi di hari kiamat? Itulah manusia celaka, naudzubillah min dzalik. Siapa? Urang nang mendangar ngaran Nabi, tapi tiada bersalawat kepada Nabi. Mudahan Allah manulungi lawan kita nih. Maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia takut berkata yang haram. Sebab karena Tuhannya amat mendengar akan segala perkataannya adanya. Jadi apa nang kita pandir, sabigi huruf, jangankan dengan Allah, lawan Rokib Atid gin kadada. Napa jar kita, anu, kabus datanya, semuanya nampak datanya, jelas. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun. Apa aja nang takaluar di muntung kita, semua datanya ada. Oh, ini jelas. Coba, kakanakan tuh kada bisa lagi menulis di Google tuh, ya Allah. Ha? Atau di YouTube tuh, nah, kada bisa inya lagi nulis. Imbah dipiciknya nang suara ada keluar jinta. Ipin Upin, jar. Langsung tulisannya Ipin Upin. Han, cepatnya menulis nih tuh. Cepat banar menulis, ya Allah. Picik unyil, ya. Ya Allah. Lo tampil aja. Coba. Tulisannya cepat banar. Ayo, manusia aja kawa mikirakan nang samitu teh. Apalagi Rokib Atid, apalagi Allah Ta'ala. Artinya napa? Bahati-hatilah apa nang keluar di lidah kita. Hati-hati. Alangkah beuntungnya dengan pertolongan Allah nang keluar di lidah kita salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena malaikat tuh merasa harumnya luar biasa. Jadi orang nang membaca salawat seakan-akan sama membakar dupa gaharu nang mengeluarkan aroma harum nang luar biasa sampai ke ufuk langit sana. Sehingga malaikat tuh mengatakan, "Zidu, zidu, zidu." Bahasa kakanakan apa? "Tambahi lagi," ya. Ujar malaikat, "Tambahi lagi," ya. Nah, harumnya luar biasa. Tapi sebaliknya, apabila pamuntungan kita nang pina kada baik, nang keluar di lidah kita nang kada bagus, celaan, hinaan, maka nang keluar adalah bau bosok. Seakan-akan kita membakar sampah, nang di dalam sampah tu ada bangkai binatang. Tikus mati, tikus buruk. Tikus buruk dibanam apa habar? Ya Allah, sama itu nang ngaran malaikat di atas nitu bamamai. Kada manggarunum lagi, manyumpah-nyumpah malaikat nang di atas nitu karena mancium bau buruk nang keluar di muntung kita. Jadi terserah kita, handak harum diri kita, handak bau bosok diri kita jua. Mudahan Allah memberi taufik lawan kita nih. Mampu menahani hati, nya gara-garanya hati talihati kakurangan urang, gara-gara hati talihati dosa urang, gara-gara hati talihati kasalahan urang, lalu takaluar di muntung nih tadi. Jadi ujar abah guru bahari pesan, lihati sama dengannya. Apabila sama dengannya mamuji, ayo, karena hakikatnya nang dipuji perbuatan Allah, kalakuan Allah, takdir Allah. Tapi apabila kita mencela, apa ngarannya bahasa mana tuh, maiji-iji, nah, maiji-iji. Jadi ada mamuji, ada maiji-iji. Bilanya kita maiji-iji sama dengan, ya kah, mencela Allah. Nah, bila sudah tercela Allah, iman bahaya. Apabila sudah tercela Allah, diri kita akan tercela. Naudzubillah min dzalik. Mudahan nafsu mau mengalah nih lah. Jadi lihati sama dengannya. Jadi apabila kita memuji Allah, senang Allah. Apabila kita memuji Rasulullah, senang Allah. Karena Rasulullah ulahan Allah, bikinan Allah, makhluk besar, makhluk agung oleh Allah. Kalau kita memuji wali-wali Allah, Allah senang karena kekasihnya. Bila kita memuji makhluknya, manusia, hamba-hambanya, pun sidin senang jua. Coba kalaunya kita kembalikan ke diri kita jua. Nah, kalau kita dipuji urang, kalau kita dipuji urang, tapi ulahan kita dihapak urang, ulahan kita dihina urang, ulahan kita diwada urang, apa habar? Nah, ya Allah. Kita misalnya lawan bini, bini baulah wadai, lalu kita wada, ringkasnya sabulanan kada diulahakannya lagi. Walaupun kita mamuji bini, tapi ulahannya kita cela, ulahannya kita wada, ulahannya kita sambati, senanglah. Nah, manusia ulahan Allah. Apa perbuatan hakikatnya takdir Allah. Bilanya kita cela, kita hina, kita sambati, kita wada, hakikatnya taka Tuhan berataan. Baurusan lawan Tuhan, bamasalah lawan Tuhan, basoal lawan Tuhan, bahual lawan Tuhan. Nah, jadi apabila kita memuji Allah, Allah ridha. Apabila kita memuji Rasulullah, Allah ridha, Allah senang. Apabila kita memuji wali-wali, Allah bangga. Apabila kita memuji hamba-hamba ulahannya, Allah pun senang. Itu. Tapi sebaliknya, apabila mencela, tercela hakikatnya kepada dirinya. Tabulik ke dirinya jua hina dan cela. Nang kedua, tampulu Allah mendangar. Allah tu mendangari tarus. Pintai sidin. Ya lah, karena sidin mendangar. Jadi selain memuji, meminta. Makanya isi Fatihah tu ada dua, pujian lawan doa. Pujian lawan permintaan. Nah, pintai sidin. Sidin katuju mendangari. Katuju mendangari muntung kita nang bapapinta. Katuju banar, ridho banar mendangari suara kita nang baadu-adu lawan sidin. Nah, ini. Masalah kabulnya terserah Allah. Pabila kah Tuhan mangabulakan, nang nyata bapahala dulu. Jadi aku berdoa karena suruhannya. Aku berdoa karena mengikuti kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pabilakah kabulnya? Nah, ini. Ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah ma lam yu'ajjil. Ujar Nabi. Pintai Allah. Ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah. Kalian yakin-yakin bahwasanya doa kalian dikabulkan Allah, ma lam yu'ajjil, selama kalian jangan handak badadas. Badadas. Nah, itu. Jadi Tuhan mendangari doa-doa hambanya, ya. Binatang-binatang berdoa, ya kah? Cacing berdoa, jengkrek berdoa, lawas kada hujan, hujan sekalinya, ya lah. Kucing kahausan, liwar banar nya kucing, mantang-mantang inya puasa, unda puasa jua. Ya kalo. Hujan. Nah, itu adalah doa hamba-hambanya. Ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah ma lam yu'ajjil. Selama ini tadi. Dan sama apa di antaranya nang doa-doa dikabulakan Tuhan itu? Pertama, urang berdoa tu syaratnya makanan minuman halal. Nang kedua, di dalam makan dan minum jangan ada kenafsuan. Ya kah? Imbah itu pulang niat makan dan minum itu baik. Nang seterusnya, urang nang berdoa itu hatinya bujur-bujur pakir lawan Allah. Kadada merasa beisi apa-apa lawan Allah. Dan pulang di antaranya dia menonjolkan seseorang, maksudnya wali-wali. Nah, itu. Artinya kada merasa diri mampu meminta. Masa kita ni banyak mecal, kita ni banyak muul, disuruh-suruh, anu, menunda kita. Ya Allah, disuruh-suruh menunda, masa nang kita katuju menunda ngini dikabulakan Tuhan. Nyata minum obat nang manis. Obat napa obat manis? Antalgin pahit, Novalgin pahit, Decolgin pahit, Kainagin, nah tu manis tuh. Ya Allah. Jadi tauntal, taminum obat Kainagin. Napa-napa? Kainagin jar. Apa-apa? Sumbahyang Kainagin jar. Ya Allah, bawirid Kainagin. Han, taminum Kainagin. Jadi masa kita ning ini nah lah, pamuntungan kotor, hati kotor, nang kita makan kada tahu jua halal kadanya, wallahu alam bisawab. Malam makan ganal suap. Nah, ujar urang bahari, wallahu alam bisawab, makan malam ganal suap. Qala, qala, qalu, malam. Ya apa? Qala, qala, qalu, siang. Qala, qala, qalu, siang. Malam, tapi di gulu. Ini. Apalagi kita ini banyak menentang Allah, banyak meniwas Allah, banyak jauh lawan Allah, banyak melawan Allah, masa doa kita ini dikabulakan? Asa ibarat dikabulakan jua, bisa jadi dirojong, bisa jadi dilanjur. Kita ni urang rigat, urang jauh, urang wani menentang. Ya, handak dikabulakan lah. Hayhat, hayhat, ya, ya kah? Ujar urang napa, nang urang sebelah, nang daerah, jauh, amboi, ya, ya kah? Artinya jauh banar. Nah, lalu kita ini membawa seseorang, namanya tawassul. Ya Allah, berkat sidin ini nah, berkat. Nah, ya alhamdulillah, alhamdulillah ada hati handak, ya kalo, supaya diaminakan, mudah-mudahan nang maaminakan ada nang dikabulakan Tuhan, ya kalo. Nah, itu pang kita baca tawassul saban malam, tawassul samaniyah itu nah. Nah, itu semuanya berataan ada sudah. Kadada nang tertinggalnya nitu. Kada nang tertinggalnya. Jadi nang ngaran abah guru tuh menjulungi bacaan, menjulungi amalan, menjulungi doa, dasar bujur-bujur. Itu tawassulnya mulai balum alam semesta ada, sudah ditawasuli, Nur Muhammad ditawasuli, seluruhnya habis itu, habis berataan isinya. Imbah tuntung ditawasuli berataan ngitu, hanyar bapapinta, habli wa atba'i wa kulli talib, nailal muna wa yasril madalib, wa asbil sitra alal jami'i. Coba. Nah, itu, ya nang dosa kita kada dilihat urang, dosa kita baunya kada dicium urang, urang kada melihat lawan kelemahan kita, urang kada melihat lawan aib kita, ya nang urang mau takurihing lawan kita, urang mau besalaman lawan kita, urang mau managur, karena matanya ditutupi Tuhan daripada melihat dosa kita. Jakanya dibungkarakan Tuhan, bah, dada harapan urang mau takurihing, dada harapan urang mau managur, dada harapan apalagi mau belajar, apalagi bahu nang jauh-jauh mendangari, mendatangi, bensin berapa, waktu berapa. Cuma lantaran ditutupiakan Tuhan kaaiban, kasalahan, dosa, kakurangan, sehingga urang hakun aja datang jauh-jauh umpat belajar, umpat mendengar. Karena Allah yang bernama As-Sattar, yang menutupi itu nang iyanya. Jakanya bujur-bujur dilihatakan urang, dilihatakan Tuhan, beh, dada harapan. Bisa diludahi urang lagi ya. Nah, itu. وأسبل الستر على الجميع وحفنا بحصن واشفنا من كل داء فينا. Nah, ya pulang doa sidin lah ya kalo. Tuh, nang di rumah sakit Ulin, nang di Sari Mulia, nang di mana, nang garing-garing, ya Allah, واشفنا، واشفنا. Hamburkan obat pian, hamburkan penyembuh daripada pian. Ya kalo, kita kada kawa sudah maelangi ke rumah sakit, membari duit nah, ya kalo. Ha? Ya kada? Kawalah kita membari duit, duitnya kadada jua. Ya kalo? Kada kawa sudah. Jadi pintangan nang di situ barang, pintangan situ barang. Mendoakan nang garing-garing, apalagi nang guru-guru nang garing, orang-orang saleh nang garing, ya kalo, para habaib, para duriat Nabi nang garing. Itu mah, واشفنا من كل داء فينا وعافنا يا ربنا واحمنا. Itu. Apalagi terhadap duriatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang mereka itu adalah pasak bumi. Lain jamu, jamu pasak bumi lain. Imam Junaid Al-Baghdadi, rancak lah mendangar. Sayyidi Junaid Al-Baghdadi, Baghdad. Sidin tu asalnya napa? Ulama kah? Ahli pidato kah? Ahli kitab kah? Dah. Asal sidin tu penggulat musaraah. Dek, dek, ya kalo. Itu. Apa ngarannya? Lo, apa ngarannya tadi? Kada ingat lagi napa. Smackdown. Nah. Lockdown ja, lockdown tu kena di rumah lah. Smackdown. Nah, itu sidin tu. Dek. Ringkasnya, kadada nang kawa mangalahakan sidin tu, kada kawa. Nang mangalahakan sidin. Saking napa? Kuatnya sidin nih, gesitnya sidin. Akhirnya ada sayembara, siapa yang mampu mengalahkan Junaid, maka dia akan diberi hadiah sekian. Ada nang waninya pacang mati, napa? Taka, mun dihampas sidin, ya udah. Akhirnya ada seorang duriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duriat ini sidin kada sing duitan. Kada sing duitan. Datang kepada Imam Junaid Al-Baghdadi, "Wahai Junaid, aku ni ada perlu lawan ikam. Ada hajat lawan ikam." "Ada apa?" "Ikam tahu lo lawan aku?" "Anu, kada tahu ulun. Aku adalah duriatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku duriatnya Rasulullah." "Ada apa?" "Tu ada sayembara, siapa kawa nang mangalahakan ikam, maka akan diberikan hadiah sekian. Aku perlu, Junaid ai, lawan hadiah nitu nah. Hakun lah ikam bakalah demi aku? Hakun lah ikam?" Napa kalau nama baik tu bahasa wahini tu napa ngarannya? Hah? Nama baik tu hancur. Bahasa wahini tu napa ngarannya tu? Hah? Itu nah, ya Allah. Artinya hakun lah hancur ngaran baik ikam. Harga diri ikam tu hancur gara-gara bakalah lawan aku demi memenangkan aku. Nah, ikam sama ini kena bilanya aku tampar langsung rabah KO. Jadi aku menang, aku dapat hadiah nitu, hakun lah. Yes, ya sidin. Nah. Inggih. Demi cucunya Rasulullah. Biar aja lenyak, biar aja hilang nama, biar aja nu, biar aja asal ini dapat nih tadi. Allah. Begitu betanding, itu pang nah. Ya Allah, lepas tarus Imam anu nih, unit menghantam sidin kayak dasar dilepasakan ya Allah. Imbah sidin tadi nih menghantam, takup langsung rabah. Menang ai lagi nah. Dapat imbah nitu langsung Tuhan memberi laduni. Imbah nitu langsung Tuhan membukakan Futuhul Arifin, langsung menjadi imam tasawuf. Coba. Nah, karena bakalah lawan duriat Nabi. Nah, ini nih, duriat Nabi. Allah, mudahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi betawassul kita dengan mereka-mereka itu kita pintakan, ya kah? Untuk diri kita dan muslimin muslimat, ya, nang di dalam tawassul teman, nang garingnya minta disembuhkan, nang susahnya minta disugihakan, ya kah? Nang hina minta dimuliakan. Ringkasnya di dalam tawassul Syekh Seman itu semuanya lengkap dan sempurna. Tinggal Allah, keyakinan kita mendangari tarus, mudahan dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu aja, mudahan ada barokah manfaat. Minta ampun, minta maaf. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin. Ilahana, ilahana, ilahana. Allah. قد تعرض لك بهذه الآية المتعرضون وقصدك القاصدون ورغب في جودك ومعروفك الطالبون، ولك في هذه الليلة وكل ليلة من ليالي شهر رمضان نفحات ومواهب وعطيات تجود بها على من تشاء من عبادك، فاجعلنا اللهم ووالدينا والحاضرين ووالديهم وجميع المسلمين ممن سبقت لهم منك العناية. ها نحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا، بارك اللهم لنا في شهر رمضان وأعده علينا وعلى جميع المسلمين من سنين بعد سنين وأعوام بعد أعوام زاهدين لا منتقصين راضين ولا ساخطين مجتمعين لا متفرقين مقبلين لا مطرودين وعلى طاعتك أعنا يا رحمن. اللهم اجعل ميعادنا عند الجنة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إن لك في هذه الليلة وكل ليلة من شهر رمضان عتقاء وطلقاء ونقذاء وأسارى وأجراء وأمناء من النار. فاجعلنا اللهم ووالدينا والحاضرين ووالديهم وجميع المسلمين من عتقائك وطلقائك ومن نقذائك ومن أجرائك ومن أمنائك من النار. اللهم أجرنا من النار سالمين. اللهم أجرنا من النار سالمين. وأدخلنا الجنة آمنين واكفنا شر مصائب الدنيا والدين ونحن ننظر إلى وجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد واجعلنا ووالدينا والحاضرين ووالديهم واجعلنا وجميع المسلمين من خيار أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. وصل بجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى. Di hati sahajaku berpuasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala. صلى الله على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله. صلى الله ربنا.